Baengh orn nyei mienh muoz-doic, aengx duqv buangh loh zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi aqv, daaih taux huaav gauv naaiv daaih loh, gauv cuotv daaih loh. Jiex mangc gaax gauv za'gengh hnyouv. Maengx wuov, baengh orn nyei mienh muoz-doic. O, naaic, ziouc haaix cuotv naaic daaih? A'hnoi cuotv. O, zoux daaih hnyouv naaic. Japv guangc zoqc deix duqv maiv naaic. Gengh se ndiangx ngaengc fai ga'naaiv mv benx aqv. O, guai. O, meih naaic zuqc japv loh. M'diuh naaic zuqc gauh guaax gauh ba'hlang aqv. Wuov haaix diuh nyei gauh, wuov diuh maaih meih mv baac zoux duqv nyei. Wuov diuh wuov gauh wuov. Meih faaux cuotv naaic nyei. Nyei wuov ndorm sic daaih mbienv jaax hitv, lorz mv buatc. Mienh gau bieqc huaav mingh ndoqv bieqc mingh nzunv lorz ziangh hitv. Jangx zuqc maaih nyei lorqc. Mv baac ninh hlopv mi'aqv zuqc nzaaux hnangv. Aav, naaic daaih maaih nqimv nyei ga'naaiv haih baav nyei fai? O, buatc cie daaih camv ih hnoi. Loz mbuo doic, haaix nor mbatc duqv domh mbiauz mv zeiz? O, yie dorh gauh deix mienh bun duqv deix mbiauz yie, deix yie buatc meih. Mv hiuv. Zeiz lorz lomh buoz-ndoqv hnangv, ndamv naaiv mbuo zuqc mingh ndamv maiv gaax. Aeqv, yie gorngv dangh sai norm doic lorqc, dangh nor mingh liuz naaiv, mbuo mingh hiuv duqv jauv daaih oc. Duqv bun meih seix mueiz lorqc. Naaiv wuov diuh naaiv gaax, wuov diuh wuov, ndau deix faix, wuov deix wuov, ndau deix naaic, yie naaic nie, diuh nie japv guangc deix maah. Jiex mingh diuh wuov japv guangc, japv guangc nqanx maah. Duqv bun ninh faix camv zungv naaic. Ninh kuh hlang hlang gaax mingh hnangv oc. Mangc daaih loh, japv ndiangx-nquaah, ndiangx mv maaih nquaah, gauh nqemh mv maaih maaih daaih yaac maaih. Japv guangc. O, naaic kuh jangx naaic mbuo liouh aqv, liouh gaax ninh. Ei, mienh diuh naaic zuqc yie lorz nzunc meih gaax. Diuh lorz nzunc meih hngaqv guaax hlo diuh. Mv nzunc naaiv, meih ninh goix oc. Liouh aqv, korv-fiqv aqv. Haiv oc, taux ninh ziangh hoc gauv aqv. Zuqc goix aqv. Mienh muoz-doic aac, mv deix biouv naaiv dinh hnoi naaiv, naaiv meih mv hngaqv naaiv dieh hlaax oc. Ninh cuotv normh mv zeiz gauv, naaiv zuqc aav lamh mv zeiz, aav lamh jiez gorn mv zeiz. Cuotv normh daaih cuotv biangh oc mor. Ih hnoi mangc dauh mienh cuotv ndeic daaih cuotv laangz daaih ninh zuiz ndiangx ni. Haiz mienh deix naaic, naaiv zoux mienh deix naaic zuqc japv. Dauh dauh zuqc fai maaih nongc aqv. Nongc maengc zuqc ga'yaauc mangc wuov mv zeiz. Pitv nquon diuh aqv. Jiex mv bung haic. Jiex haaix bung mangc gaax. Mangc daaih loh. O, gorngv wuov deix mbuo mingh mangc gaax. Zeiv bun hnangv maaih gorngv wuov. Ih zanc mbuo mienh maaih jaax gorngv laangz mai nor wuov. Mingh zoux gau mv bung nor. Naaiv deix guaax dorn mbuo fiou guai mv yaac gau deix faix deix naaiv. Deix lunx nyei deix dinh hnoi ninh cuotv biouv mv cuotv mbuo mv jangx dongh faix deix cuotv nyei. Gamh nor, ndorm njiec nor se mbui nyei mbongx nor. Japv daaih deix. Yie gorngv deix naaiv naaic cuotv nyei, cuotv biouv nyei deix naaic. Hiuv aqv, hiuv deix hnoi ziux jienv mangc gaax. Gaeqv liuz maiv jangx oc, ndov maiv jangx. Ninh bung deix niaa. Mv nongh nzuqc saah? Mv nongh nzuqc, mv nongh nzuqc. Baaix tei bun ninh. Dangh deix ndorpc mbui haic mv bei. Japv nzengc huaav deix mingh maah. nangv deix dien. Faaux yaac faaux mv duqv, faaux ndiangx yaac faaux mv duqv oc, yaac ndaauv nyei oc. Ninh guanh diuh ninh gauh guaix. Ok, ok. Nduqc hnoi naaiv mbuo mborqv, uix, zuqc jiex daaih jiex huaav bung. Maanc buo, ndiangx-njimv zieqc nzengc lorz gapv jienv. Ih zanc horc buo lorh gapv oc, norm hlaax oc. Ninh japv duqv huaav bung. Gaax maaih diuh aac, buo diuh biei diuh aqv naaiv. Mv zoqc aqv. Gapv longx oc. Daaih ceix baav nyei maah. Hiuv horpc. Gorngv deix, zanc diuh naaiv mv bung naaiv se mv taaix lorqc. Zorqv guangc mingh ndau deix niaa. Zuqc hiuv go deix dien. Meih mueiz haaix nor? Maaih dorngx aqv, mbuo mangc gaax maah. Mueiz naaic ninh maaih coc nyei fai mv maaih gaax? Hnangv mbuo deic-bung wuov, naaiv deic-bung nor maanc daaih ziangh hoc nzengc. Naaiv mbuo daaih naaiv. O, lamh ziangx laaix muoz-doic maah. Bung guatc diuh maah, guatc faaux guatc caax nyei gaax. Deix naaiv deix hnoi ninh yomc njiec nzengc nyei oc. Maaih laaix luonx seix ndov mangc duqv hiuv. Aiv deix deix naaiv maiv gunv saax gorx nzengc. Baav duqv bieqc nyei. Baav bieqc maaih yueic nyei. Ninh gauh guaix hlang diuh ninh maiv japv taux, diuh naaiv japv, diuh naaiv fuqv aiv deix dien njiec maah. Hlang daaih deix hnoi mbuo mingh mv taux gaeqv mangc gorngv mv zeiz. Naaiv hnoi naaiv, hnoi kuh mangc deix dien lorqc. Naaiv mbuo heuc nyei ga'naaiv biouv. Mangc daaih biouv nor, mbuo nyanc liuz daaih daaih nyei hiuv duqv. Mangc gaax japv duqv huaav bung naaiv ziangx loh. Zuiz ndiangx zeiz naaiv mbuo nor gorngv zuiz ndiangx. Zuiz ndiangx nquaah. Mv zungh mv caax nzengc loh. O yo yo, meih naaic maux. Mv caax ninh ziangx loh. Mv lamh longc nyei oc, dungx njiuv naaic mbac oc. Oi, oi, oi. Nyau nongc oc. Mbapc ga'ndiev daaih naaiv se mv zeiz oc. Huaav caax meih hnangv zoux nyei naaic. Loic mv nduov fai duqv nyei huaav hlang naaic. Japv guangc naaic oc baav naaic. Huaav caax naaic duqv nyei hnangv zoux loh. Mv nzunc faaux guatc ndiangx-dueiv loh, mienh muoz-doic. Mangc ninh gaatv maah. Faaux guatc ndiangx mingh loh, nzunc hnoi. Gaatv ndiangx-dueiv loh, mv nzunc hnoi mv zeiz gaatv ndiangx-gorn loh. Ga'naaiv zuiz ndiangx nyei mienh hnangv naaiv. Mv ganh mangc naaiv hiuv aqv. Meih diuh naaiv ga'yaauc deix gaav. Naaiv ba'hnyangx meih japv liuz mv gaengh lauh mv zeiz mangc daaih naaiv. Naaiv, meih deix naaiv gauh kuh jauv jangx wuov zungv, jangx zungv naaiv gauh aqc. Naaiv meih ninh japv ndiangx maah. Yaauc nyei lorqc. Nor. Janx gorngv ninh daengc gingc mv zeiz zoux saah-saah nor, diuh naaiv, diuh naaiv mv gaengh daengc gau, diuh naaiv maaih fioux zoqc deix. Hnangv meih deix i baac njang niaa. Zorc nyei oc. Zorc naaiv deix naaiv yaauc ni. Maaih zuiz ndiangx nyei mienh naaiv naaiv. Ih zanc mbuo zuiz liuz, ih hnoi naaiv bieqc ndienh janx nyei faam hlaax oc. Cuotv biangh aqv, mv zeiz gaax. Zeiz nyei mborqc. Nongc ngaeqv nongc zorqv. Deix bienv daapc. Mv zeiz naaiv ninh mv benx. Dungx ndortv nor, naaiv se kouv. Mbong daaih, zuiz maah. Naaiv dongh da'nyeic zungh oc, mienh muoz-doic. Gengh mv zungh dongh biouv hlo wuov. Meih diuh naaiv yaauc lorqc. Zien naaiv zungh naaiv dinh hnoi naaiv, dinh hnoi naaiv kuv gaeqv lorqc, ih hnyangx meih japv zoqc deix liuz naaiv. Ba'hnyangx dongh guaaic deix mbuo japv mv taux, ndortv nzengc. Naaiv, zuiz ndiangx muoz-doic. Maaih ninh zuiz maah. Zuiz tin zuiz deic zuiz ndiangx-dueiv. Mingh diuh nqemh-nqemh naaiv saax gorx jiex mingh naaiv. Mv nzunc naaiv yaauc lorqc. Ngaengc aqv. O, naaiv buatc naaiv baac. Muoz-doic, mbuo naaiv ndaangc lorqc, zuiz ndiangx nyei jauv naaiv. Deix daaih mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc. Dorh mbuo mingh, muoz-doic. Ih zanc aqv, mbuo naaiv ndaangc loh, mienh muoz-doic, norm kiem buangh mbuo nzengc jipc naaiv guaix ndiangx-dueiv wuov. Mangc guaix deix laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeqc maiv naanc, zanc jiex mienh duqv zornc nyaanh daaih. Duqv mbu'ziex hlaax nyieqc mbuo mv buangh gauv. Ih hnoi buangh ninh daaih mangc gaax mbuo mingh zoux haaix nyungc, mienh muoz-doic caux jienv mbuo mingh oc. Norm kiem buangh mbuo nzengc jipc naaiv baengh orn nyei zungv.